טייערע אידן, טייערע חברים דארטן אין אמעריקע, מיר זענען דא אין ארץ ישראל, און מיר הערן די שווערע נייעס, מיר הערן די שווערע טראגעדיע וואס איז געשען דארטן אין ניו דזשערסי, ס'איז א שרעקליכע זאך, בשעת ס'איז דא אזעלכע צרות, ס'איז דא אזעלכע טראגעדיעס, איז אן קיין ספק די ערשטע זאך דארף מען מקיים וואס שטייט אין די תורה ביי אהרן הכהן, וידום אהרן. מען דארף האבן א כח צו קענען שווייגן און מקבל זיין בדומיה די גזירה, אבער דער עיקר איז דער וידום, דער שווייגן איז נישט חס ושלום מיט אזא ייאוש חלילה וחס, חלילה חלילה, נישט מיט קיין עצבות, מיט קיין מרה שחורה, מיט קיין דאגות, מיט קיין טירדות, דער וידום אהרן, דער שווייגן איז נאר מיט א מורא'דיגע שטארקע אמונה, וואס מיר דארפן גלייבן אפילו אין די שווערע צייטן, אין די שווערע מינוטן, אז ס'איז דא א בורא כל עולמים וואס האט באשאפן די גאנצע בריאה און ער פירט די גאנצע בריאה, און אלצדינג איז בהשגחה פרטית ממנו יתברך שמו, נישטא קיין שום זאך במקרה אויף די וועלט. ס'איז אן קיין ספק, אזוי ווי דער רמב"ם זאגט, בשעת מ'הערט אז ס'איז דא א צרה אין כלל ישראל, דארף יעדער איינער שפירן די צרה. און דאס וואס מען רעדט פון אמונה און מען זיך גיט זיך איבער צו דעם אייבערשטן, ליגט נישט אין דעם חס ושלום קיין קאלטקייט פון זיך כאילו נישט טראכטן פון די צרה, ניין, א צרה, א גזירה איז געמאכט געווארן, איז געשיקט געווארן כדי מען זאל נתעורר ווערן, און זיכער דארף מען נתעורר ווערן בתשובה יעדער איינער אין זיינע עניינים. בכלל ובפרט בפרטי פרטיות, אבער דער עיקר כח וואס מען וויל פון אונז אז מען זאל קענען שטארקן די אמונה אין די השגחה פרטית אין די שווערע מינוטן, און דאס זאל אונז צוברענגען צו א מורא'דיגע רואיגקייט פון שלוות הנפש, פון שמחת החיים אפילו אין די שווערע צייטן, אפילו אין די שווערע מינוטן. כל שכן וקל וחומר וויפיל מען הערט די נייעס און ס'קומט אויסעט אז די טראגעדיע וואס דארטן איז געשען, דער טעראר וואס דארטן איז געשען, איז נישט נאר כסתם א זייטיגע זאך, נאר די רוצחים, די מחבלים, די טעראריסטן האבן אויסגעזוכט א אידישער פלאץ, אזוי זאגט מען, אזוי קוקט עס אויס, זענען אריינגעלאפן אין א אידישע קלייט, אין א אידישע סטאר, און די כוונה זייערע איז געווען מיט א מחשבה פון רשעות פון אנטיסעמיטן, כדי צו רחמנא ליצלן פוגע זיין אין אידן אין וואס מער אידן, איז דאך אן קיין ספק אז די שנאה איז אקעגן כלל ישראל, די שנאה איז אקעגן דעם אייבערשטן וואס ער האט אויסגעקליבן כלל ישראל פאר עם הנבחר, דעמאלטס דארף עס ארויסברענגען אין אונז אסאך א שטארקערע אמונה און בטחון אין דעם בורא כל עולמים, אז ס'איז נישט, נישט סתם, אפילו א איד ווערט געהארגעט סתם דורך א גוי, ווערט געברענגט פון רמב"ם איז דאס אויכעט א ענין פון נהרג על קידוש השם. כל שכן וקל וחומר אז א איד ווערט געהארגעט דורך א גוי מיט א מחשבה ווייל ער וויל הרג'נען א איד, ווייל ער איז א איד, ער איז א חלק פון דעם עם הנבחר, און דעריבער האט ער אזא אנטיסעמיט אנטקעגן דעם איד, איז דאך עס ווערט נתגלה אז ס'איז א מלחמה לשם, ס'איז נישט נאר וואס מ'האט געהארגעט א איד, דאס איז אנטקעגן דעם אייבערשטן, דאס איז א מלחמה אויף דעם בורא כל עולמים, דאס דארף ארויסברענגען אין אונז א מורא'דיגער כח פון חיזוק, פון תקווה, פון האפענונג, אז ס'איז א מלחמה, ס'איז א טעראריסט אנטקעגן כביכול דעם אייבערשטן אליין, ס'איז א בחינה פון מלחמה לה' בעמלק, ממילא ברענגט אונז חיזוק אז דו שלאגסט זיך מיט דעם אייבערשטן, דו האסט געהארגעט דא א אידן ווייל דו האסט געוואלט הרג'נען א אידן וואס דער אייבערשטער האט אים אויסגעקליבן, איז דאך זיכער אז ס'וועט מקוים ווערן ישמח צדיק כי חזה נקם פעמיו ירחץ בדם הרשע, אזוי ווי שטייט אין תהילים פון דוד המלך, אז מען קען זיך פרייען מיט די נקמה וואס דער אייבישטער וועט זיכער ברענגען, בפרט איצטער, מיר געפינען זיך שוין אין פרשת וישלח, וואס דאס איז ממש א הכנה אויף חנוכה, און מען גייט די קומענדיגע וואך וישב, דאס איז שבת פאר חנוכה און די הייליגע טעג פון חנוכה, מען געפינט זיך אין חודש כסלו, דער חודש פון די ניסים פון חנוכה, זאל די קבלת הדין וואס מען דארף מקבל זיין, און די אלע הרהורי תשובה וואס מיר דארפן האבן, און די אלע חיזוק וואס מיר דארפן זיך מחזק זיין, זאל עס דער עיקר אונז ברענגען צו זיך שטארקן מיט א מורא'דיגע פעסטע אמונה, אן קיין ספק, די אלע וואס זענען געטשעפעט געווארן דארטן, די משפחות רחמנא ליצלן, א מאמע פון קינדער, א קינד און נאך א בחור וואס איז געהארגעט געווארן, אן קיין ספק די משפחות דארפן האבן גרויס נחמה, און מען דארף זיי טרייסטן און שטארקן, אבער אלע אלע אלע, נישט נאר זיי, אלע אידן וואס זיי וואוינען אין יענעם געגנט און אין גאנץ אמעריקע, וואו מען זעט דאך אז ס'איז דא אזויפיל. ווערט נתעורר לעצטנס מער די אנטיסעמיטן און כל מיני מחשבות אקעגן אידן דארטן אין אמעריקע און אין די גאנצע וועלט, דא אין ארץ ישראל וויפיל מען דארף וויפיל מען דארף האבן רחמי שמים מרובים, אבער דאס איז אלץ כדי צו אונז צוברענגען די ערשטע זאך אוודאי נתעורר ווערן און תשובה טון, אבער תשובה מתוך אהבה, תשובה מתוך שמחה, תשובה מתוך אמונה, גלייבן אז ס'איז דא א גאט, ס'איז דא א בורא כל עולמים, וואס האט באשאפן די וועלט און ער פירט די וועלט, און ער קוקט ארויס אויף די גאנצע וועלט, אויף כלל ישראל אסאך מער, און אויף יעדן אידן בפרטיות, אויף כלל ישראל בכלליות, און ער וועט זיכער נוקם זיין, נאר ער ווארט פון אונז, ער וויל מיר זאלן נתעורר ווערן, ער וויל מיר זאלן תשובה טון, ער וויל מיר זאלן זיך שטארקן נאך שטארקער אין אלע עניינים, פון אהבת ישראל, אהבת חברים, פון אוועקגיין פון מחלוקת, מרבה זיין וואס מער באהבה, מרבה זיין בחסד, מרבה זיין בלימוד התורה, בעבודת התפילה, בקיום המצוות, סור מרע ועשה טוב, און דער עיקר העיקרים, מרבה זיין אין אמונה אין השגחה פרטית, און זיך פארלאזן אויף אים, זיך איבערגעבן צו אים, ממש מיט א ענין פון זיך אינגאנצן אינגאנצן איבערגעבן, זיך פארלאזן נאר אויף די רחמי השם וחסדי השם, אז דאס וועט ארויסברענגען דער מצב וואס איז מעורר, וועט אונז ברענגען צו א שטארקייט אין אמונה, צו א שטארקייט צו זיך איבערגעבן צוריק צו דעם אייבערשטן, איז אן קיין ספק די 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 זכות פון די הייליגע טעג וואס מיר געפינען זיך איצטער, די טעג וואס מען וויל ממשיך זיין די ניסים פון חנוכה פון שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה, ווי עס שטייט אין די מפרשים, בימים ההם ווערט נאכאמאל בזמן הזה, וועט אראפקומען בעזר השם נייע ניסים, ניסים פון חנוכה פון תש"פ, צו ארויסהעלפן כלל ישראל בכלל, און יעדן איד בפרט, מען זאל שוין זען בקרוב ממש די גאנצע נחמה און די גאנצע גאולה השלימה בעזרת השם, חזקו ויאמץ לבבכם כל המייחלים אל השם.